Hello everyone, welcome back to my channel. In today's video, I am going to discuss English names of some of the tools used in agriculture or gardening. So without wasting time, let's begin. ਕਹੀ ਕਹੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਹੋ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਗਾਰਡਨ ਹੋ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ I repeat, you should say ho or garden ho. Next is ਦਾਤਰੀ ਅਸੀਂ ਦਾਤਰੀ ਨੂੰ ਵੈਸੇ ਦਾਤੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸੋ ਦਾਤਰੀ ਦੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਹੈ ਸਿਕਲ ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਖੁਰਪਾ ਜਾਂ ਖੁਰਪੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਟਰਾਵਲ ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਹਲ ਇਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਯੂ ਸ਼ੁਡ ਸੇ ਪਲਾਉ ਕੁਝ ਲੋਕ ਪਲਫ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਬਟ ਉਹ ਰੋਂਗ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਹੈ ਸੋ ਰਾਈਟ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਪਲਾਉ Next is Jindra. In English, you should say disc plow. Next is Kuraha. Kuraha ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆ land leveler. R silent ਹੈ ਇੱਥੇ so R is silent here. So you should say like land leveler. Next is Drona. Drona ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆ scarecrow. So practice these words during your daily conversations. If you like this video, then please share it with your friends and subscribe my channel. Thank you for watching and have a good day.